Puilano jotono lamsogo ani channel hingka kai tabuk reading sak tini 24 December lamsokma panda hingka kai tabuk ready ingsak jotono paijak hingka kai tabuk girjao thangnai hingka kai angkai to paijak haibano chini nok ni borok payakho hingka kai ang nai tongdi ang bai baksa Puilano chimi paithak jora bokhai payakho phunje thung tongo thungya mane bo track thik khai tongo ta ko te khoroksa mokhai thujaksiko busi busayakho thujak mane rokojak bokhai busayakho hingka bo reading yakho haita hingka tai ama hingke ke gantiwo mamui song tongo hingka babu hingka dukano gamsungno chini family o pajona tongmani jeng pajona no ang sim paijak teke paijak yakho hingke mo hingka ke chini nok ni view mane decoration ta taklai bosorni hingka kai asuk to naithokya tamo sanai to bo asuk jora tikhlaikya ang to khlaya omo jotono joto credit goes to my father and my brother, my youngest brother. Hingka kai iko naidi oro khai kisini goyang bufang tongmani ajago jeng Christmas tree khlaio hapan takhai keri kha kwa kai thangka hingka iko yo amo hingka kai ayang bo ayang pisong nok rok ta kai ko hingka tabuk hingka kai jeng nokhlaikya Ai rất là gang to pura kai video to tise mali hapan lamsogo tisaka lengjak belai no asukno hambai.